Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Intay ibasa ti Salmo 34, bersikulo 8. Dakayo a mismo ti mangtakuat iti kinaimbag ti Apo. Nagasat ti tao nga agkamang kenkuana. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Apay nga awan a pulos ti danum? Ayan ti anakmo? Ta apay a saan a nagsakdo? Saan pay a simmangpet. Amangan no adda man inringpasdan a project-da. Adu la amin. Diak metten nakasakdo, ta sangsangpetko. Napanak nakilabada idiay ayan da Misis Lagring. Ibagam iti anakmo ta masapa nga agawid tapno agsakdo. Saan a dayta la papakpakan ta ammona. Awan pay serbina. Arnold. Buisit ketdi ti kastoy a biag. Ala, inka agsakdo. Tapno adda ti pagdiram-osko. Ken tapno makalutoka metten. Sige. Ay, nagadayo la ketdi ngaminen aya ti ubbog. Inka ketdin, nagadu pay la nga ibagbagam. Wen, innakon. Ala, aginanaka pay laeng. Inton maminsan, masapaka nga agawid, a. Iti kasta, makasakdoka pay. Wen, Uncle. Awan la ngaruden ti serbim. Sakitka pay ti ulo. Arnold, dinangram manen ti anakko. Tapno agnakem. Sobrakan, a. Apay, adda kadi karbengam a mangdangran iti anakko? Awan babainmo! Neta, kayatmo ta sika ti danogek? Ha? Huston, sumardengkayon. Huston, Nanang. Kayatka a kasarita sakbay a maturogka, anak. Ania ti ibagam, Nanang? Anak, kaasika pay. Ha? Kunak no iti pannakiasawak ken ni Arnold, ket maipaayna ti pammateg ti maysa nga ama kenka. Ngem saan met gayam. Nanang. Isu a nakaikeddengakon, anak. Ania ti kayatmo a sawen, Nanang? Makisinaakon ken ni Arnold. Nanang? Wen, anakko. Ket pakawanennak koma no idi koma pay a nakisinaak kenkuana, nalabit a saanka a naglaklak-am iti kinaranggas kenkuana. Nanang? Pakawanennak, anakko. No ania ti keddengmo, isun ti masurot, Nanang. Anak. Agtawenak idi ti 13, ket pulos a diak marikna ti pammateg ni Uncle Arnold. Kunak ngamin no naragsakta no makiasawaak kenkuana. Ngem nagbiddutak gayam, anakko. Isu a pumanawtan ditoy balayna. No dayta ti kunam, Nanang. Ala, anak. Inka ngaruden maturog, ta masapata nga agrubbuat inton bigat. Mapanta pay laeng iti balay ti gayyemko. Ne. Apay nga awan ti naluto? Sa pay awan tao ditoy balay. Lorna! Lorna! Ti salbag a babai. Apay nga awan? Sadino ngata ti napnapananna? Nasapaak la a pimmanaw iti agsapa. Ita, awanen ti tao ditoy balay. Sa mabisinakon, ket awan ti naluto. Rummuarak man laeng. Sapulek man ti awanan bain a babai, agraman ti anakna. Sadino ngata ti napnapananda? Apay a kasta ti rupam a masabatko, Arnold? Makapungpungtotak. Gapu ta awan ti nadanonko a tao idiay balay. Sa pay mabisinak. Ah, da Lorna nga agina? Nakaiggemda iti dadakkel a bag. Agtalawda kano. Ania? Kasta met ti kunada, Arnold. Agtalawda kanon. Wen, Lorna, maawatankayo nga agina. Naimbag ketdi a, ta pimmanawkayon idiay balay ni Arnold a nakidennaam. Dora. Sabagay, saankayo met a nagkallaysa, saan aya? Saan, gapu ta dina kayat. Awan ngarud ti parikut. Ken uray man pay nagkallaysakayo. Saan a rumbeng nga ibantaymo lattan ti bagim kenkuana. Ta nakakaasika laeng, nangruna la unay ti anakmo. Dora. Idi pay la nga imbagak kenka a panawam laengen ti kadendennam a lalaki. Ngamin, awan met laeng ti pagsayaatanyo nga ipaayna. No di ket pasig a pannakapasakit ti laklak-amenyo. Wen ngarud, Dora. Sige, agyankayo pay laeng nga agina iti bakante a siled ditoy sirok toy balay. Ket saankayo nga agabang, gapu ta maasianak kadakayo. Agyamanak unay, Dora. Dayta laeng, ta mangtedka latta iti parasilaw, a? Uray bassit laeng. Wen, ket agyamanak unay. Nay, apay, Arnold, masaksakitka kadi? Apay a kasla agkakapsutka a nakatugaw ditoy paraanganyo? Wen, Tata. Agtrangkasoak sa metten. Padpadaanak no agsubli ni Lorna. Ngem awan met. Ay na, barok. Saanen nga agsubli ni Lorna kenka. Gapu ta saannakan a maanusan. Dimo met ngamin ida impateg, barok. Pinagbalinmo la ida a babaonen. Sa ket ranggasam pay ti anakna. Kua. Makitkitak dayta, barok. Isu a saan a limed ti ugalim. Nauyongka iti anak ni Lorna. Tata. Ania ngay ita? Pinanawandakan. Barok, nasaysayaat no agbalbaliwkan. Ket iballaetmo ti Dios iti biagmo, barok. Dayta ti kasayaatan nga inka aramiden. Ania? Ammom, barok, no awan ti Dios iti pusom, awan ti nasayaat a pagbanagan ti biagmo. Nangruna iti masakbayam. Masakbayan? Wen. Apay, namnamaem kadi nga agturongkanto idiay sadi Gloria no matayka? Ni, ania metten dayta nga ibagbagam, Tata? Kasla ibagbagam metten a matayakon. Nangruna ket ammom met a masakitak. Dayta ti kinapudno, Arnold. Ita ta sibibiagka pay, nasken nga imbitaramon ti Dios iti pusom. Iti kasta, agsayaatka. Ti panagraem iti Dios, iturongnaka iti nasayaat a biag. Tata. No agbutengtayo ken agtulnogtayo iti Dios, nasayaatto ti kasasaadtayo, barok. Kasta ti nabasak idiay Biblia. Ala, ta innak mangala iti agas a pangtrangkaso. Wen, Tata. Ti nasayaat, innakto met agpa-check up iti doktor. Inta manganen, Jerome. Agpadata met nga adda balonna. Wen, Diana. Mapanta iti sigud a pangpangananta. Data laeng ti agbalbalon. Dagiti dadduma ket agaw-awidda. Dagiti dadduma ket mangmanganda iti kantin. Asideg ngamin ti balay dagiti dadduma. Ngem data, adayo. Isu a maymayat no agbalonta. Ha? Ni Uncle Arnold? Ha? Umasideg ditoy ayanta. Sige, kasaritam latta. Basta siputam a, amangan no dangrannaka. Jerome. Uncle Arnold? Kumustakan? Nasayaat met, Uncle. Adda trabahok dita daya. Ket malabasak ti pagadalanyo. Apag-isu met a nakitaka. Uncle? Mabiit laeng, ha. Oh, adtoy. Ha? Awatem koma, barok. Naimbag la nga igatangmo kadagiti masapsapulmo. Uncle? Alan, awatemon. Naimbag la maitulongko kenka. Wen, nanang, 1,000 daytoy inted ni Uncle Arnold. Apay kano nga inikkannaka iti kuarta? Igatangko kano iti masapsapulko, nanang. Nakaskasdaaw, anakko. Kasla nagbaliwen ni Uncle Arnold, nanang. Nasayaat ngarud no kasta. Nagyamanak lattan a, idi inawatko ti kuarta. No la ket ta sipupuso nga intedna, awan ti parikut. Wen, nanang, ken kunana pay a sayaatek kano ti agadal, ta igatangannakto kano iti sapatosko inton aggraduarak. Ha? Kasta met ti kunana, nanang, ken nakasingsingpet kaniak, saanen a kas iti sigud a binubugtak amin a pannakisarsaritana kaniak. O, ania? Nabasam kadi tay intedko a babasaem, Arnold? Wen, tata. Tunggal rabii a basbasaek. Nasayaat no kasta. Ket umaykanto manen makimisa inton Domingo. Ta umay manen ni Padre Anton a mangmisa kadatayo. Wen, tata. Ay na, naragsakak para kenka gapu iti panagbaliwmo, barok. Tata. Ken ad-adda pay a maragsakan ti Dios, barok. Tata. Ket ituloymo laeng ti panagbaliwmo. Ket iti ikakamangmo kenkuana, sika a mismo ti makatakuat iti kinaimbagna, barok. Wen ngarud, tata. Kunana ngarud tay mensahe idiay simbaan, dakayo a mismo ti mangtakuat iti kinaimbag ti Apo. Nagasat ti tao nga agkamang kenkuana. Tata. Isu nga ituloymo ti agbalbaliw, barok. Ituloymo ti agtulnog iti pagayatan ti Dios. Nanang, nakitak da Uncle Arnold ken Tata Mando a simrek iti simbaan. Wen, anak, nakitak met. Makimisa pay gayamen itan ni Uncle Arnold. Kasta ti damagko. Nasayaat met. Talaga siguro a nagbaliwen, nanang. Ala, umayka ketdin. Umunegtan, anak. Kumustakayo ditoy pagnanaedanyo? Nasayaatkami met ditoy. Naragragsak ti biagmi nga agina nga uray awanka. Lorna, pakawanennak iti naglabas. Sapay la koma ta maikkanak iti gundawayko a mangipakita iti panagbalbaliwko. Arnold. Nagbalbaliwakon, Lorna. Ket kayatko koma nga agsublikayon idiay balay. Ha? Kayatko a sulnitan ti nagkurangak kadakayo. Nangruna unay ken ni Jerome. Isu a pangngaasim koma. Ikkannak iti gundawayko a mangipakita iti panagbalbaliwko. Ala, isimpayon dagiti gamityo. Ah, sige. Nagbaliw ti balaymo, Arnold. Ni, nabaliwan ti balaymo, Uncle Arnold. Limmawa met. Wen a, para kenka met la daytoy a balay. Ha? Arnold? Jerome, pakawanennak iti naglabas a tawtawen, ha? Dik agdanag, ta talaga a nagbalbaliwakon. Uncle Arnold? Ammom, naimbag unay ti Dios. Ngamin, sipud kimmamangak kenkuana, agsasaruno metten ti bendisionna kaniak. Arnold. Nakastrekak iti trabaho, Lorna. Nupay gardinero ken driver laeng, umdas met ti sueldok. Nasayaat no kasta. Ngem ti importante, nagasatak latta gapu ta naam-ammok ti Dios. Arnold. Ken, wen gayam, Lorna. Kayatko nga agkallaysata. Ay-ayatenka ket ikallaysaka. Ta diak kayat nga agdendennata lattan. Ti kayatko ket agkallaysatan. Maragsakanak gapu ta nagsubli dagiti agina kenka, Arnold. Wen, Tata. Ket agkallaysakamin ken ni Lorna. Dakayo ti maysa a ninongmi. Ay na. Ala, a. Apay ketdin a saan, barok? Tata Fausto, agyamanak unay kenka gapu iti pammagbagam kaniak. Nakaamirisak. Isu nga ita, naragsakakon. Ken nagsublin iti sidongko da Lorna, gapu ta impaneknekko ti panagbaliwko. Wen, barok, ket ituloymo ti agbaliw. Ituloymo ti kumamang iti Namarsua. Ta dayta ti rumbeng nga aramidentayo nga annakna. Ti kanayon a kumamang kenkuana, ket matakuatantayo ti kinaimbag ti Dios. Lorna, agyamanak iti Dios ta nakikallaysaka kaniak. Ken agyamanak gapu ta naragsakkayon nga agina iti sidongko. Gapu ta impakitam ti panagbaliwmo, ken impakitam a napategkami nga agina kenka. Dayta laeng, ta saankayo a maipaayan iti narang-ay a panagbiag. Ammom met a diak kalikaguman ti narang-ay a panagbiag, Arnold. Ti napateg kaniak, ti panagbaliwmo. Ken ti napudno a panagayatmo kaniak, ken ti panangipategmo iti anakko. Namnamaem nga ipaayko dayta, Lorna. Ita pay, ta nagbalbaliwakon. Ket kanayonta nga agpinnalagip, Lorna, a? A nasken nga agtuloytayo a kumamang iti Dios. Ket agtuloy nga intay takuaten ti kinaimbagna iti biagtayo. Datayo a mismo ti mangtakuat iti kinaimbag ti Apo, ket nagasat ti asinoman a kumamang kenkuana. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.